Ya cɛ gɔaa kɛ nhiam cɛ Kuoth Nhial cɛ la tɛ lɔc kɔ cɛ kɔn cop thaam gua̱n diaal ti kɔn thi̱n. Ya rɛwdɛ cɛ yɛn diaal ner gua̱n diaal ti yɛn thi̱n. Ya tëëkɛ ruac mi cɛk cɛk mi go̱o̱r ɔ bɛ ben mat yɛ. Ruac ɛmɔ ruac mi cikɛ ruac com wä. A kɛ ruac ɛmɔ tuɔɔk ɛ jɛ kɛ kui̱ rik ɛmɔ pay tuɔɔk. Dee wec kä Gambɛl. Kɛ kui̱ gaat cuali bi cak pay näk kɔr ni da̱ŋ rɛw rɛy ci wä mëë ca näk thar pa̱. Cä warɛga cä gɔ̱r kɛ kui̱dɛ. Ya duun ɔ ko nin kuën cä ro̱ŋ kä nɛy diaal. La go̱rɛ ni raan bɛ tekɛ liɛŋ. Ko ɛ puc. Ci bi cak kä ruaadɛ ci li̱w ci nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w before bi cak. Nɔŋ jɛn ku liak bi cak kuecɛ lɛ no̱o̱ŋ. Kä cɛ ɣɔn bä cä ruac thi̱n kɛ guäth ti ŋuan ni ɣɔn nɛ nɛy tin ca näk mi dekɛ justice dekɛ ni jek. Ya thilɛ mi ci wee. Ya puc in ta̱a̱n dɔal ci tuɔɔk. Mi go̱o̱rä bi ruac thi̱n kɛ jɛ. Ɣöö la diaal lɛ dee kɔn moc riɛk kärɔ̱dan kɔn do̱r cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Kɔn bi cak ca Nuɔ̱ɔ̱r cäŋ biological yɛ bar ca Nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ ruac in thuɔ̱k la ruac kɛ naath gu. Nuɔ̱ɔ̱r mi tha̱a̱ŋ gua̱n bä leny ni tha̱a̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱r ya dap kɛ riɛm. Ya dɔ̱ŋ da̱a̱ ram mi kui̱ci. Kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱r ŋäc kɔn ɛ. Riwdan ti ŋuan mi ti kɔn ɛ mi ti kɔn kɛ riɛm juɔ̱ɔ̱r ti kɔ̱kiɛn. Jɛn tëkdan ko tëkdan wä bi na ŋuan. Jɛn ta̱a̱n cɔal i̱ yiɛn kɔrɔ kɛ jɛ. Ya duun ɔn tämɛ ci ciaŋ mi jiääk cɛ ben mi thil kä kɔn wän. Kɛn ciaŋ jiääk mɔ no̱o̱ŋ tëk in jiääk in canɛ nɛn kä ni tin cɔal ɔ thiek kɔn kɛn ciaŋ cɔal ɔn ni cieŋ kum kɔn kɛ jɛ. Ɛn tämɛ cɛ lɛt cie ci karɛw. That's why jɛ nhɔkä jɛ mɔ bä ben kä wä dee riɛt com kä mɛn guecä dee bi lat. Ko canɛ gat Timothy Tɔŋ Yik. Ca näk mi thar kɛ pay bärɔw kä Gambɛl. Tämɛ ca gar mɛn cɔal i̱ bi cak ca nyɔk näk thar pam. Ɛn ɛmɔ thilɛ jɛ ni wän kä culture dan kɔn do̱r cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r ɛn ɣöö ram mi ci bi rɛy dan. Kua cak pɛl gat dan lɛ gat Timothy. Dak ɛ lo̱ŋ ɣöö banɛ raan banɛ näk. Ci ŋa̱r yal bi cak tëë Gambɛl wun la jälɛ kɛ wäär ji̱ New Land ŋuan an thɛr ram ruac kɛ jɛ kɛ ŋa̱c jɛ ni diaal. Diɛw jɛ ni di wi̱i̱ nɛk ti thar pam. Kɛ ni di kui̱cɛ cɛ rɛ kɛ guɛc. Kä jɛn ŋäc kɔn bä kɔn diaal ɛn wun ɛn raan cɛ rɛ lot diɛn näk cäŋ lɛ la bar bä mi ci bi cak bar dɔ̱diɛn mi ti kui̱ bar mi ci bi kui̱ näk cɛ rɛ lot gɔl diɛn näk. Duun ɣöö ɛn kumɛ Gambɛl cɛ na jiök nak ro̱dun. Kɛ kumɛ mi luny ji̱ dueeri ti näŋ na bɛ kɛ luny. Ya jɛn wä cɛ na jiök nak ro̱dun. Mɛni ŋa̱r yal bi cak di lar näk kɛ kum. Ti ti kɛn kual lat ko lar jɛn ni yɛn ŋɔak kɛ lat kɛ gua̱diɛn. Kum mi luny kɛ mɛ kuäär mi ci na wä jiök yak ri̱ŋ nath ni di ca näk ala ran cäŋ yɛ mak dhɔr kä ci näk. Thili right ko di ri̱ŋ de di yɛ wä yor gua̱dɔdiɛn. La nath ci cɛ jɛ. Ŋa̱r ci na ja yor kɛ yiër kä ma nyaŋ ca na näk. Ɛ cɛ kɛ record ni kɛ video ca luny kɛn kua̱r diaal yɛ kɔn dee ca suspect ɔ tekɛ tet kä ko̱r dan ci ni di cop kut a rɛw näk. Kä te ram raar an näk yɛ cop thiec jɛn ba luny raar. Nɛ mɔ ŋu ci dɔth ɔ kum ci na jiɛ wä nak ro̱dun. Ɛn ti te tɔ̱ mi nɛn society kɛ lat kɛ kɛ kum. Ɛŋu dee ku la gɔɔyɔ. Raan mi nak ca dämuɔr näk ŋäc ram mi näk dämuɔr kä ci kum jɛ go̱r bɛ yiɛn. Ɛŋu di car ŋäc kɔn. Nyɔk wumɛ la duer in di̱i̱t. Ɛn gat rɛy ca wä näk kɛ pan kä jɛ ca raan dee ca wä kä ruaadɛ kɛ wec mi ŋa̱c kɛ ca na näk. Ti ca nɛy ni näk na ca kɛ go̱r yɛn kɛ kɛ nɛy ti ca näk ti kɛ ciɛ man ni diɛn. Dee go̱r bä wä kɛɛl kɛn raan. Mi bikɛ jal kɛɛl mi ba wä ŋa̱c wä ram mi puc in nuäär. Ko raan cä ŋäc thoŋ nuääri. Thoŋ mi dɔp bi ni jɛ ci thoŋ muɔr in dap ji̱ kɛ jɛ la ti mi tɔt mi jɔc. Tɔtɔ. Kɛn kua lat kɛ ŋuɔt kɛ lath kɛ lät kɛ ŋuɔt mi ca la lät thil mi jiɛŋ mi dɔ̱diɛn la wee mal wee a tuɔɔk. Kɔn raan in ca moc kɛ riɛk mi cɛ lath ŋa̱c ca ŋuɔt lat kɛ gua̱a̱r ci kum cuɔ̱ŋ kɛn lɔc la kɔcɛ. Dee lɔc nath kulɛ kɔcɛ di kɛn irin ci naan näk tin tekɛ riɛk kual loc ni kɛ puɔ̱ny kumɛ. Ɛ guic kɛ kɛ ɛn irin ca ci man diɛn moc kɛ riɛk. Nɔmɔ kumɛ kɛ na jiɔ nak ro̱dun. Kuɛ jɛn problem mi tuɔɔk ci näk gar mɔ ti kumɛ kɛ tet kɛn. Ɣän kumɛ mi ci ni ti cual ɣän näk na ti kɔn cɛ kɛ jakä ti kɛ thiec ji̱n jakä thiec kɛ ŋuɔ̱t. Dee lɔc nɛn ti cɔal ɣöö te gua̱a̱th mɔ dee kɔ̱a̱c ni di ca di watkiɛn ca muc riɛk dee kɛn ŋa̱c ɣöö ni ci kum ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ. Ɛn mi cikɛ nɔmɔ a guiɛ jɛ duer mi di̱i̱t. Nɛmɛ kualɛ go̱r a bi ruac thi̱n ko̱di. Ɛn tämɛ dee kɔn moc riɛk kärɔ. Ti di cuk kɔ lar ɛn nɛ i̱ ɛ bar i̱ ci gat guɔt kɔ ruɔ̱n. Dee wulɛ ci gat kɔ ruɔ̱n dee. Ram mi tekɛ run ti ŋuan kɛɛl kɛ na. Ci däman i̱ dan i̱ guuri ci li̱w kɛn ɛ go̱r bɛ jiɛn ko ci däman li̱w te cäŋ kɛ na kɛɛl. Te ti ŋuan te li̱w te kɛ na kɛɛl. Cäŋ ci ben riɛk dee li̱w kɛɛl kɛ kɛn ji̱ dhɔaar mɔ. Jɛn ta̱a̱dan kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ. Mi ci raan ben kä kɔn cɛ ben cäŋ ram mɔ ca raan kɛ kɔn kɛɛl. Ŋäc kɔn nɛ cäŋ kɛn yɛn cäŋ kɛn ɛ näk raan tämɛ mi tëëk juriɛn mi ci ben cäŋ kä ca bɛ näk raan dee rɔ̱diɛn näk kɛ na. Nɛ mɔ jɛn culture dan kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ kä culture mi gɔaa mi nhɔk Kuoth. Ɛ jɛn kulɛ ŋuan kɛ kɔn. Ɛ jɛn ɛn kɔn tämɛ ni raan kä kɔn rɛy riɛmdɛ tëëk riɛm jurkä. Thilɛ piöör nuäär, nuäär mi di ji̱ riɛmdɛ tok ni kä tukdɛ ben kä ta̱a̱dɛ mɛn tämɛ yɛ nuäär kä ruaadɛ. Ɛ thilɛ jur mi dɔ̱ŋ mi te rɛy riɛmdɛ. Ya dee dak ɛlɔ̱ŋ. But kä juɔ̱ɔ̱r in kɔ̱kiɛn ji̱ ti rany mɛn dee bɛr ya dee kɛ jek. Almost majority of them kɛ piöör Anyuak riɛmdiɛn. Ɛn tëk mɔ tëk mi yiɛn gua̱ndɔɔŋni kɔn. Ci legacy gua̱ndɔɔŋni kɔn ɣöö ram mi ci ben rɛydan bi kɔn anɛ. Ɛ puc ci bi cak kä ruaadɛ mi dan ti gat i̱ cɔl i̱ meth ɔ mi ci ben kɛɛl kɛ ji̱ IO. La cieŋ kä New Land ŋuandan dhol bär mi la nuɛrɛ nyieny kɛ bär bä ca wä kui̱ bär la teni kɛ New Land thil ram mi ci tac mɛ mi cɛ lo̱c na South Sudan. Ya, mi go̱o̱r i̱ bä. Ɛn dämɛ gaat tiani ti cik la generation dɔ̱diɛn kä tha̱a̱ŋdiɛn use kɛn drug mi. Go̱o̱rɛ jɛ ɣän nɛ mi tëëk ram mi ŋa̱c kɛ mi ci piny tëëk problem jɛ tin security la go̱o̱rɛ bi na jal kɛɛl kɛ raan. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ ni raan bi raan yi ŋa̱c mi ti kɛ gat mi gat cieŋ mi cua lo̱w nɛ juɔr. Kä dɔk thok nuɔɔri dee bia yik jal kɛɛl kɛ yɛn bɛ mi ci problem te thi̱n wi̱c. Go̱o̱rɛ jɛ mi ci nɔmɔ. Ɛ nyɔk ɛn kɔn go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ bi kɔn ɛ ti̱i̱t mi ci raan mi cɛ tek ram mi ca ben mi guic kɛ gua̱n tɛɛr. La go̱o̱r da go̱o̱r ba kɔn guic ɛ gɔaa ko ni kɔn nuɔɔri mi dan mi ci raan ben mi guic kɛ gua̱n tɛɛr kä cɛ ben gua̱a̱ mi ca expect dee ben thil a waŋ ŋu ŋäth ɛm. Ba kɔn go̱o̱r ba ŋa̱c i̱ thil ram mi ti cɛ tek kä tɛr. Kiɛ dɔ̱ŋ a wat dɔ̱ŋ tëë mi ŋɛɛth la go̱o̱r ba lot kɔn ŋa̱c ci na jɔ yur rɔ jɛ baŋ la kɔn go̱o̱r ba ŋa̱c ba däm thilɛ jɛ. Nɔmɔ dɔ̱ŋ dee tuɔm mɔ dee kɔn näk ma gaat kɔn, gaat kɔn la jiɛn a diaspora riwdiɛn kui̱c kɛn thok. Te mi ci riɛm mi ci nɔmɔ ben kä bi kɔn yu pek ram mi cua lɔ ci thok nuɔr dee rɔ dee cuŋ gɔaa. Banɛ cu näk banɛ rɔ thuk a näk. Nɔmɔ guiɛ jɛ go̱o̱r jɛ dee kɔn lɛ thi̱n gu. Go̱o̱r jɛ dee kɔn guic ɛn ŋa̱c jɛ. Ɛn ɣöö ɛn te diaal ɛ ti ɣöö ci puɔ̱ny nath bɛ cäŋ ni di tɛl lɔcdiɛn ni gɔ̱r kä social media ɣöö gɔaa ca gar mɔ näk. Riwdiɛn ci ɣöö nɛnɛ gar mɔ bar kärɔa tha̱a̱ŋ nath ɣöö thieekɛ kɛ thäŋ kuec. Kɔ ci puɔ̱ny nath bɛc kɛ leadership in cua lɔ tekɛ thäŋ kuec duundɛ ci logic cäŋ ɛ gat thäŋ kuec. Cä gɔaa dee li̱w kiɛ dee näk. Duundɛ ɔ puc ɛ puc mi go̱o̱r ɔ bi ram mi dɔ̱diɛn ɛ ŋa̱c kiɛ ram la wat thäŋ kuec ɔ. Ala ruec mi ci bɛc puɔ̱ny nuɔ̱ɔ̱ri mi ci ruec wur mi ci ala thäŋ kuec jɔakɛ kɛnɛ mi history thilɛ jɛ kɛnɛ wä mɔt kɛnɛ mi tuɔɔk. La wä la mi jiääk kɛ bä bi na biɛt bi nyɔk mi dɔ̱diɛn la ci rɛ min la buɔt buɔt mi ci wä gɔaa ba puɔ̱ny ba nyɔk puɔ̱ny ba nyɔk puɔ̱ny ra la yiëë kua dɛɛt ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn ta̱a̱n ti thi̱n. Ɛn tekɛ tëë Gambɛl ɛn tämɛ ram min ci car jek kɛ jɛ bɛc ci yiëë kɛ dɛɛt kɛ jɛ. Ɛn ram mi jek rɔ jal kä Gambɛl ci dhɔrä. Kɛn ram mi jek mi tëë mi camɛ mi te thi̱n in guam mɔ cu ram mi ŋäc jɛ Gambɛl dhɔrä dee ŋuak dee kɛ la̱t ni kɛ gua̱a̱r den yiëë kɛ bɛc kɛ lɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ala ni kɛ bɛc in thuɔ̱k yiëë na thikɛ dɛɛt ba thuɔ̱k ba la̱t. Nɔmɔ bɛc ko la mi jiäk ɛ cap kɛ ba päl ba mi rɔ̱diɛn ba nyɔk ɛ cap ba päl ba mi rɔ̱diɛn ba nyɔk ɛ cap ba päl. Ɛnɔ nɔ nɔ nɔ. Kä yɔ ci nuɔɔr wä dui̱r mi tɔt kiɛ ci nuɔɔr wä tëë mi tɔt mi lat ɛn ɛn bi kum bi raar ŋoc jɛ lɔŋ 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 particular ci kɛ jɛn kuäär rɛwdɛ. Mi ci raan wä lɛl mi tɔt ni la raan ŋoc jɛ raan lɔŋ lɔŋ mi ji̱ nuɔɔr. Law nɔmɔ tek mi bec bec. Kɛn it la family kɛn te thiek kɛ thäŋ kuec mi la ka bɛl kɛ te ni ti bel pany. Puc ɛn family thäŋ kuec thilɛ warɛga mi canɛ gɔ̱a̱r kɛ mi legal document wä nɛ kɛ yɛn advisor to thäŋ kuec. Duundɛ ŋäc kɔn kɛ culture dan kɔn wä ri wä nɛ ran la ruacɛ kɛ cie man. Mi te mi cia guic kä ji̱ bi cie muɔr wä kä ji̱ ba ji̱ jiök nɛ mɛ di rialikä. Kɛ mi cua lɔ ti kɛ kɔm muc kɛ mi ca pay tok ɣɔn nɛ bi ran kɔm muc ruac te thi̱n wä. Duundɛ ŋa̱c jɛ la jɛ advice ni di thiek kɛ ji̱. Ciɛ na I remember mi dan ɛ ta kuäärkä. Any decision mi cä ka̱n kä community da la wa ti gua̱l in tëkɛ ti thi̱n ku ti cɔal Tui̱ Yel Pal. Cäŋ ni gua̱r Buɔ̱m Pal ca go̱r ba la rɔ tin ti Tui̱ ni Tui̱ Yel luɔtdɛ mi ci kɛn. The same ɛn yɛn in thiek kɛ ku ti cɔal Thäŋ Kuey kä wun ɛn Mi tëë mi lɛt, mi tëë mi bɛl kɛ ɣöö guic jɛ dɔ̱ŋ dee yɛn gat mi dee yɛn luäk. Ci ɣöö tëëkɛ warɛga mi ca gua̱r yɛ mi ca kam yɛ. Puc ca yɛ dee mi luäŋ naŋ kä court kɛ ɣöö thilɛ ram mi ci appoint di bi ɛn advisor ti wut mɔ. Duŋni ɣöö kɛ thuɔ̱k ci yɛ nath bɛc ɛlɔ̱ŋ. Yɛ nath cikɛ dead. Any means. Mi cua lo̱ dee thäŋ kuey dee bä raar kɛ jɛ. Ram mi cua lo̱ la gat Gambɛl mi ŋäc jɛ wä gat Gambɛl. Guiɛ jɛ dee lɛt thi̱n. Cäŋ cɛ la duɔ̱ɔ̱p ko̱r ni duɔ̱ɔ̱p mal mi dee thäŋ kuey bä raar yɛn pal bä mi ram la ran lɔ kuɔth dee pal. By any means wä dee wur mɔ dee bä raar kuäär. Ɣöö muɔt canɛ dee lar ɣöö muɔt clearly enemy mi ci rɔɔdɛ cuŋ cɛ lar ɣöö ɛn gua̱n tɛɛrun. Kɛ lät kɛ. Tëë turur la cɛ rɔ jiɛc ni cuŋ ɛn bär jɛ lar ɛn gua̱n tɛɛrun. Ram mi ku ŋor ku muɔt support either tëëkɛ riɛk cäri. Kiɛ ram mi go̱o̱r kuän mi tëëkɛ kuän mi guur ni cɔk. Cä ni lany kä social media wä tëë mi lat kɛn ɣöö mi go̱o̱r ran mi cam kɛn ɣöö mi ti wi̱i̱ ran ti ca̱r ran tëëkɛ diw. Ɣöö muɔt cɛ nyuɔ̱n nuɔ̱ri gɔ̱a̱n nɛ gua̱n tɛɛr nuɔ̱ri. Therefore, generally, finally mi go̱o̱rä dee lar. Ɣöö kɔn go̱o̱r ɣöö banɛ ta̱a̱dan wun banɛ rɔm thi̱n. Ci kɔn bi jɛɛl ram bi rɔ bi kɔn rɔ yuɔr kɛ banɛ näk. Ya go̱o̱rä jɛ bi kɔn yiëë kɔn pal piny ku ta̱a̱ yɛ wal ila tekɛ kɔn go̱o̱rä jɛ banɛ te thi̱n. Nyɔk mi ci problem mi ci nɛ mɛ tuɔɔk na ci cua go̱r di nar din moc kɛ riɛk. Ala go̱r a ba lat a gua mi ca duer duer wä ba lar ni mɛ duer. Jɛn ɛn gua la ca lɔ nar din yien kɛ jɛ. Ci ɛn my last advice. Da wä kɛ ni thar pam la Cirɛŋ. Cirɛŋ, I don't think that would ci ŋäc kɛn ɛ wä nɛ nyirɛ kɛ ŋuat kɛn thin. Ko ci ji̱ dit wä nɛ bika victim. Starting from time kɛ luat tut. La ka nakä yɛ cakɛ näk ram mɔ näk kɛ ba wä kuɛcɛ. Yɛ cikɛ ran näk kɛ ba go̱o̱r bi kɛn ɛ col. The same thing ɛ tɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk nakä kɛ. Bikɛ action kan thaŋkiɛn ti duer thin ko ran ci action di kan kä tieny dɛrɛ ca idɛ päl. Cäŋ nyɛn kɛ luɔk mɛn dɛ mi cäŋ a i̱ ca ran ni wan ca ran dee päl dee ran dee yɛn. Ɛ nyɔk di yɛn ŋa̱c nyɔk di yɛn thar pam ŋuandan mi yi karap ben cua thar pam rɛt piny cua karap naŋ ni kɛ larɛ. The same thing cua karap nyɔk nɔn cua wuni kɛ yi taŋ ben yi thar pam ŋuandan karap lɛl pay ni ki buny ni cua lon ni ci suk ni ci kɛ lɛp thar pam kɛ kui̱ refugee. Ɛ fo di yɛn ŋa̱c ci ɛn tämɛ you are the victim. Cia nhiam thiɛn ni guay la thiɛn di thin cia kal tämɛ yɛn ci tekɛ key kɛ bɛr tɔ. You need to be very smart. Yeah, you need to be very smart go. Ni di la diɛn wecdun wänä kä ni di la gɔ̱a̱rkun. Go̱rɔ bia nyur bia duɔr kɛl bia kueŋ piny ni bia ruac kɛ kui̱dɛ. If not, bi yɛ remain victim. Go̱rɔ ruac mi gɔaa. Ani a dee ruac dee pek ŋuamɔ bia te mal.